Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaweps 2 di november, ami ta Nicole Maduro. I ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Aruba tin varios tratado cu ta anticua. Prome Minister ta na Hulanda pa mira con e Buitenlandse Zaken por yuda amplia y actualisa e tratadonan aki pa un uso mas optimalisa y husto. Ademas, parlamentario ta indica cu famia di hoben cu a comete suicidio den cel ta confrontando problema pa haci un autopsia y esey tin nomber y fam. Pero di otro banda, husticia tin un caminda pa cana y mester bay door di un proceso. Tambe den deporte, e resultado den e competencia di bowling na Weganan Panamericano no tabata loke rumannan Dammers a spera, tabatin basta contratiempo. Y den internacional, Bolivia ta bira e prome pais den Latinoamerica cu ta termina relacion diplomatico cu Israel. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Durante e biahe di trabou di Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes, e mandatario a reuni cu varios ministerio clave cu Aruba tin relacion cu nan. Un di nan ta Ministerio di Asuntonan di Relacion Exterior, caminda e mandatario a trata primordialmente e tema di tratadonan, caminda cu a conoce un retraso den actualisacion. Prome Minister ta splica con Directie Buitenlandse Betrekking na Aruba Lo traha huntu ku Buitenlandse Zaken pa mira kon pa amplia i drecha e tratadonan ku tin pendiente ainda. Tin un atraso den tratadonan i tin dos tratado ku pa nos ta hopi urgente i ku nos a logra ku nan ta bai yuda nos kuné. Un di nan ta e Tratado di Istanbul. Tratado di Istanbul ta un tratado ku kaminda paisnan a palabrá, a bai di akuerdo pa bin ku mas medida pa evitá, pa frena i evitá abuso di hende muher, violensia doméstiko i espesialmente kontra hende muher. I esaki ta un tratado ku nos kier ratifiká i implementá i nan ta bai yuda nos kuné. E di dos ta e Kinderontvoeringsverdrag, e tratado riba sekuestro di muchanan ku nos ta wak tòg ta pasando, mi ke men no hopi, pero kada kaso ta un kaso hopi doloroso. Kaminda un mayor ta kohe un yu bai kuné for di Aruba anto laga e otro mayor sin tin kontakt ku e yu, esei no por i p'esei nos tin ku kaba di ratifiká i implementá e tratado aki. Mi ta hopi kontento ku nan ta bai yuda nos kuné. Tambe nos a toka temanan di region. Venezuela semper ta un topiko di di agenda. Awor ke nos a mira ku despues ku tabatin akuerdo di Barbados, Merka a kuminsá lanta sierto sankshonnan, pero pa seis luna so, si Venezuela tene su mes na palabrashon. So ei ta kaba desaroyo ultimo dianan aki ku Venezuela no ta teniendo su mes na palabrashon. I pa na Aruba nos mester ta kouteloso. Nos ta optimista, Nos kier ta positivo, pero nos mester ta cautelosamente optimista pa nos no bay atrobe depende di un pais cu cualkier momento por dal frontera cera atrobe. Nos ta trahando sirbi trayecto pa habri frontera bek den forma serio, responsabel y cu ta safe pa tur hende. Mi tawata tambe un orador pa habri nan conferencia di Shaping the Feminist Foreign Policy, cu ta e maneho di relacion exterior cu paisnan cu no ta respeta derecho di hende muher, cu e ora Reino ta bisa, wel, cu nos no ta haci negoshi cu bosonan. Y e ta un bon conferencia cu mas di ochocientos persona, un honor naturalmente pa por a habri e conferencia aki, honor pa representa Reino, pero mas aun honor grandi di por representa Aruba. Resientemente Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial Rocco Chong a reuní ku diferente departamentonan ku ta resortá bou di e kartera di Hustisia komo tambe Seguridat pa asina huntu deliberá riba e plan stratégiko pa kombatí terorismo. Minister Chong ta splika kon lo yega na un plan integral i struktural pa tur departamento konserní aktivá na momento ku algu sosodé i implementá e plan mesora pa prevení ku e situashon bai for di man. Un reunion hopi importante kaminda nos a disidí di bai fia un strategia nashonal pa loke ta trata kombatí terorismo. E ta hopi importante i manera ta konosí nos tin un Justitieel Veiligheidsberaad, anto durante e reunion aki kaminda tòp di hustisia ta bini huntu nos ta enfoká riba puntonan riba nivel stratégiko pa di e forma ei antisipá sierto desaroyonan. E ta bon pa splika un ratu Tur departamento tin un ròl hopi importante den esaki i obviamente pa loke ta trata e tematika aki tambe di terorismo ku ta unu mi mester bisa hopi kompleks manera nan ta bisa ta konsistí di diferente aspekto i kada departamento tin un ròl i kada departamento ta asumí esaki tambe i hopi importante nan tin nan plannan tambe pa. atendé ku esaki. Pero ta importante pa riba nivel nashonal tambe nos tin un strategia kaminda tur e diferente plannan aki ta bini huntu antisipando desaroyonan internashonal ku por sierto ta un di e puntonan di salida pa loke ta trata e reunionnan ku ta tuma lugá den e Justitieel Veiligheidsberaad. Kiben awe nos a reuní ku FIU, NCTV i Kuerpo Polisial i tambe Veiligheidsdienst kaminda Nos a disidí, manera mi a indiká, di bin ku un strategia nashonal i obviamente ta bai bin un grupo di trabou ku ta konsistí di tur e diferente departamentonan hudisial i na su debido tempu tambe e departamentonan ku ta resortá bou di otro ministerionan tambe lo wòrdu involukrá. E ta hopi importante pa bisa nos ta bai enfoká riba e parti di detektá, invertí den e parti di informashon, inteligensia, pa konsekuentemente nos por yega na e parti di bescherming, mo di bisa, pa si tin informashon, si tin señalnan ku algo lo por sosodé, nos por protehá nos komunidat di esaki, teniendo na kuenta e diferente aspektonan ku mi a referí na dje. I obviamente si algo sosodé, e parti di respons tambe ta hopi importante i p'esei nos mester tin e strategia nashonal pa di e forma ei nos por bai definí e ora ei kiko ta tur e akshonnan den e diferente ròlnan, e diferente responsabilidatnan i e diferente prosesonan pa kada departamento i obviamente e ta bai ta un proseso largo pasobra mester konsientisá Percurá p'e conocemento aki tambe t'ey den tur e diferente departamentonan y train e personal. En konekshon ku e fayesimentu di e hóben di dieseis aña den sèl di warda di polis na Shaba, parlamentario Mervin Wyatt Ras di frakshon di avp a elaborá riba e kaso lamentabel durante un konferensia semanal di partido avp. E parlamentario a indiká ku e famia a konfrontá problema na momentu ku kier a hasi un outopsia. Parlamentario Wyatt Ras ta sigui elabora. Ta un hecho hopi lamentabel, pakico? Pasobra cu e ta un bida di un persona, un bida di un hoben cu ta bay asina ey di e forma ey y e ta hopi tristo pa tanto e mayornan pero tambe pa e profesionalnan cu tin cu traha cu e caso aki. Y for di aki palabranan di condolencia y sosten pa famianan di e fayecido y Por bisa cu e caso aki ta un caso hopi lamentabel na momento cu un hoben ta perde su bida den un cel y esaki no ta e prome. Tin mas cu a perde bida den cel den e gobierno aki. E ta un hecho cu nos tin cu para keto un rato. Pakico? Pasobra e ta importante cu nos ta proteha nos hobennan. Nos tin derechonan internacional, derechonan fundamental di mucha cu ta haci posibel, verdragennan tambe cu ta haci posibel ku nos muchanan mester por tin un bida digno, un bida sano i tambe ku nan por tin derecho tambe di na mane momento ku nan tin un òf otro problema di por ehèmpel salú mental òf un òf otro problema di komportashon, di aktitut, ku nan por haya e yudansa nesesario pa ku esaki. I nos por bisa ku e gobièrnu ku ta na mando, gobièrnu aki a primintí shelu i tera na momento ku tabatin fayesimentu di dos mucha. A bin cu full un crisisplan di 38 miyon. Te ainda nos no a haya e rapport di evaluacion di esaki y awo ki ta sosode algo asina. A bisa cu a mehora tur e tipo di acogidanan pa nos hobennan y awo ki nos ta mira cu un hoben ta perde bida den un cel. Un cel cu kisas no ta adecuado pa un hoben, nos tin cu wak esey, pero mi ta bisa e no ta akinan pa bay condena awo ki niun di e personanan, pero si e ta importante cu na momento cu E mayornan di e muchanan, e mucha ta indiká ku nan no ta kontentu i nan ke haya mas informashon i nan ke hasi un outopsia, e momento ei nan tin derecho i e momento ei e hóben tambe tin derecho di wòrdu. Si e no wòrdu skuchá na promé instante, e tin ku wòrdu skuchá awor ku e ta haya e oportunidat pa asina hasi un outopsia pa e mayornan tambe keda trankilo. Y siguiendo riba e mesun noticia, riba medionan social e famia di e fayecido a indica cu Minister Rocco Chong a duna orden di ta contra di autopsia den e caso aki. Minister di Husticia y Asuntonan Social Rocco Chong a tuma nota di esaki y durante un entrevista e mandatario indica cu su persona no a wordo acerca mes dor di e famia. Riba e mesun asunto, Minister Chong ta indica cu su persona no lo involucra su mes den ningun caso òf investigashon, mirando ku esaki ta trabou di Kuerpo Polisial, Landsrecherche i Ministerio Públiko. Ademas Minister Chong a menshoná ku su persona lo ta dispuesto pa fasilitá un kombersashon ku departamentonan konserní si akaso e famia no haña oido for di e departamentonan di hustisia menshoná. Na promé lugá mi kier a ekstendé palabranan di kondolensia na familiaresnan di e hóben ku a pèrdè su bida, un insidente sumamente lamentabel i obviamente nos kier evitá e tipo di kasonan aki. Mi ta haña importante tòg pa duna un splikashon breve riba e proseso, pasobra e ta importante pa splika un rato den un estado di derecho ami komo mandatario enkargá ku e parti di hustisia no ta mete i mi no kier mete tampoko den investigashonnan ku ta andando. P'esei nos tin Ministerio Públiko, p'esei nos tin Kuerpo Polisial i obviamente den e kaso aki nos tin un Landsrecherche tambe ku ta hasi nan investigashonnan. Pues mi a tuma nota di diferente deklarashonnan den prensa di familiaresnan pero tambe di parlamentarionan kaminda nan ta insinuá ku ami lo a duna órden òf ami no kier pa tin un outopsia wòrdu hasi. Atrobe mi ke enfatisá riba esaki komo Minister di Hustisia ami no ta involukrá den e proseso aki. E proseso ta Komo lo siguiente, nos tin un médiko forénsiko ku ta hasi su trabou, ku ta konstatá un, ku ta akudí na un insidente i ku ta hasi su trabou i a base di su rapòrt, a base di su hayasgonan ta un desishon ta wòrdu tumá si un outopsia ta nesesario si òf no. I asina e proseso ta hinká den otro. Mi a komprondé ku e médiko forénsiko a hasi su trabou, mi a komprondé tambe ku el a komuniká esaki na e familiaresnan i pues esei ta e motibu dikon a base di e investigashon ei mi a komprondé ku un outopsia no tabata nesesario. Esaki a wòrdu komuniká tambe na e familiaresnan. Ami sí por bisa ku ami no a wòrdu aserká komo mandatario Dor di e famianan, pues mi no mi no ta komprondé tampoko dikon nan ta bisa pa di nan ta trese padilanti ku ami lo a bisa ku mi ta kontra di un outopsia òf ami lo a bisa ku mi no kier pa esei sosodé. Manera mi a bisa kaba den e proseso mi no tin un ròl, mi no kier tin un ròl tampoko pasobra nos mester respetá e outonomia di e diferente departamentonan. Komo mandatario, un bes mas, mi no a wòrdu aserká. Mi mi a komprondé si ku tou ta tin komunikashon ku e famia, pero si esei ta e kaso ku nan kier haña mas splikashon, nan lo mester akudí na Ministerio Públiko, na e fiskal ku ta enkargá ku e investigashon aki, òf na Landsrecherche òf na Kuerpo Polisial. I si esei no logra, komo minister mi por fasilitá un kombersashon pa nan sí ku e instansianan. Pero obviamente mi no tabata na altura di esaki pasobra ami ni nos ministerio no a wòrdu aserká na ningun momento dor di e famia. Ora nos bolbe, Hospital di Aruba ta presenta su empleado pa luna di october. Tambe Fun Miles ta bolbe ku un grandioso kampaña di fin di aña dediká na dominó. Nos ta bèk aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi puru TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Tur luna Horacio Oduber Hospital ta reconoce un colega cu a resalta door di pone den spotlight y pa luna di october 2023 esaki a keda den persona di Cynthia de Graaf, nurse di dialysis. Un gran sorpresa pa Cynthia, pero masha agradecido na su coleganan pa cu e nominacion aki. Ami ta Cynthia de Graaf, Hospital semper t'ei. Cuminsa traha desde 1 di september 2006 como leerlingverpleegkundige. Despues di esey, mi a traha como verpleegkundige riba piso 3. Despues mi a haya oportunidad pa traha na dialyse, mi a haci vervolgopleiding pa dialyse verpleegkundige. Y awor aki mi tin 10 aña trahando na dialyse. Mi ta trahando cu dunando patiëntenzorg. Besides esey, mi ta un VCT, esey ke men verpleegkundige met coördinerende taken. Mi ta traha rooster, mi ta traha weekplanning nan, mi ta traha MDO schema, mi ta neem tambe ora e zorgmanager no t'ey. Na dialyse nos pashentnan ta bin tres bes pa siman, mayoria di nan, y bo ta crea un band cu nan y esey ya, nan ta echt un famia. Dus nos ta echt guia nan, stimula nan, tin ora nan, ya, no ta asina facil pa bin dialyse tur ora, pero ya, esey ta echt un band cu bo ta crea cu nan. Mi stima yuda hende, esey como enfermera mi ta djis love what I do. Dus gusta yuda, yuda, yuda. Unda mi por duna un man, mi ta duna un man. Ok, e tabata echt un surprise pa mi. Nan a sconde bon. Mi no tabata na altura di nada. Dus nan a gaña bisa mi cu mi tin cu bay pa un vergadering, un Zoom vergadering. Ora mi a yega eynan, mi a djis wak, nan a habri porta, mi a djis wak biña, biña y ya, emocionnan a subi, mi a wak mi famia, tabata echt un surprise pa mi. Wat ik van je collega's hoor is dat ze zeggen dat je een safe haven bent. Je bent voor hun echt een hele betrouwbare persoon die een luisterend oor heeft. En dat is niet altijd even makkelijk, want we praten altijd veel, maar luisteren is toch altijd wel echt een uitdaging. En dat doe jij heel goed. Dus heel veel mensen voelen zich heel veilig bij jou en heel fijn bij jou. En dat gaat ook voor patiënten. Dat ze bij jou echt gewoon hun vragen kunnen stellen. Dat je ze altijd helpt te motiveren om weer door te gaan. Want Cynthia ta un di nos pilarnan na departamento di dialyse. Cynthia tin hopi, amor, dedicacion y pasenshi pa nos pashentnan. Y Cynthia ta un persona cu semper t'ey. Mi kier agradeci tur hende cu a nomina mi como empleado di luna. Mi kier agradeci Team HOH, Team Dialyse y mi famia. Thank you from the bottom of my heart. Nos semper t'ey. Masha pabien. Y Fundacion Orguyo Aruba ta organisando un marcha pa diasabra 4 di november cu e meta pa mustra visibilidad. Aki ta trata di e Diversity Walk na unda hunto cu famia, amigo y aliadonan hunto lo por participa den e caminata pa mustra comunidad cu e comunidad di LGBTQIA+ tin presencia aki na Aruba. Presidente di Fundacion Orguyo, Bruce Ponson, ta splica un poco mas di e desaroyonan pa loke ta trata e lucha pa igualdad aki na Aruba di parti e fundacion y ta invita pueblo di Aruba pa join e caminata. Na september 2019 nos a entama un caso na Corte di Prome Instancia na Aruba. E sentencia di e caso aki a bin dia 27 di mei 2020, caminda cu Hues a dicta y sentencia cu tin un discriminacion tumando luga na pais Aruba y e obligacion di Land Aruba ta percura pa e discriminacion aki wordo kita, osea cu mester tin derecho igual na Aruba. Despues di esaki nos a apela e caso mirando cu e sentencia ta ta inclui un conclusion pero no ta ta tin nada conecta na e conclusion aki, no ta ta tin un consecuencia legal. E kaso a sigui despues di esei, nos a bai den apelashon dia seis di yüli aña binti binti. Despues di esaki ta ta tin diferente otro kosnan ku a tuma lugá na Aruba, entre otro introdukshon di union sivil, esaki a tuma lugá dia un di sèptèmber binti 21. I dia seis di sèptèmber aña 2022 ta ta tin e sentensia di Hof van Justitie di Aruba, Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Eustatius, e bes eilandennan i Sint Maarten, kaminda ku openstelling di huwelijk a wòrdu sentensiá dor di Hof. Es desir ku Aruba mester duna akseso na parehanan homoseksual pa por kasa meskos ku parehanan heteroseksual, ku tabata e meta di from day one di Fundashon Orguyo. Dia 24 di febrüari di aña 2023, di e aña aki. Land Aruba a anuncia cu nan ta bay den cassatie, es decir cu nan ta bay contest e caso y e sentencia di Hof di binti 22 december. Proximamente, otro siman, nos lo ta biahando, full e bestuur a worde invita y nos lo ta biahando pa Hoge Raad na Hulanda pa defende nos caso de na den cassatie. Fundacion Orguyo a dicidi cu nos ta bay organisa un Diversity Walk caminda cu den harmonia, den paz, den trankilidad nos por comparti un atardi hunto. E ta un caminata pasivo, no ta bay tin ningun tipo di meta adicional, unicamente nos kier duna visibilidad na e comunidad, specificamente LGBTQIA plus, pafó den den visibilidad, pero tambe den den comunidad completo di Aruba, caminda cu nos lo kier e visibilidad aki resulta den tolerancia y aceptacion di e personanan cu ta forma parti di nos comunidad. Nos kier a haci un invitacion por medio di awe tardi na henter comunidad, miembronan di nos comunidad, aliadonan, famia, sernan keri, amistadnan, pa join nos dia cuater di november, djasabra venidero, Ta sinku or djatardi na Plaza Niki Habibe, Plaza Comercio, y nos lo sali di eynana pa termina na Plaza Daniel Leo. Y manera ta custumber e temporada di fin di aña ta acercando y Fun Miles ta lansa su grandioso campaña di fin di aña. El a ranca sali y e campaña ta bay te cu 29 di januari 2024. E aña aki e campaña ta basa riba un wega hopi gusta aki na Aruba, esta dominó. Mirla Gonzalez Basir, Area Manager di Fun Miles a splica den detaye con pa participa y tambe diferente premionan espectacular cu Fun Miles ta parti p'e ganadornan. Nos sa ku ta un wega ku nos miembronan a gusta masha, p'esei nos a bin un biaha mas kuné. E biaha aki si tin mas premio, nos por tin mas chèns pa gana algo fabuloso. Dus ya, mi ke invitá pueblo di Aruba pa fe mañan kuminsá shòp na e Fun Domino Partners pa kuminsá kolektá bo piedranan di domino. Si aña pasá nos tabatin klaro un outo nobo, e aña aki no ta un eksepshon, nos tin un Toyota Race, e ta bin ku un aña di seguro di Enea i nos ta pone tambe 500 florin di gasolin kuné. Nos bo ta haye manera full completo. E aña aki tambe tin algo nobo, nos tin un renchi di diamanta Tanzanite di Diamonds International, nos tin un gift card di Abex di 5000 florin y Kooyman tambe ta bay duna un gift card di 5000 florin y tambe CMB a dicidi pa pone algo un tiki mas cu ta 100,000 fun miles pa e feliz ganador. Kon pa partisipá ta fásil, bo mester shòp na nos Fun Domino Partners pa asina kolektá bo piedranan di Fun Domino. Tambe tin un chèns pa gana premionan instantáneo ku nos wega online ku ta Spin the Wheel. Esei ta lo ta abou un tapa shinishi, bo ta scratch esei, bo ta haña un kódigo i bo ta wak on the spot si bo a gana un premio instantáneo. Fe mañan e kampaña ta kuminsá te 29 di yanüari bo tin chèns pa depositá bo bòrchi di wega. Ya mi ke yama pueblo kuminsá shòp na e partners, kuminsá kolektá. Por ta den wikènt bo ta bin huntu ku bo friends, ku bo family, kuminsá traha mas bòrchi posibel pa asina por ta abo ta un di e felis ganadornan di e premionan fabuloso. Explore the fun, Fun Miles. Mas akiratu Iglesianan Uní ta den studio huntu ku nos pa konta mas di e meta di e marcha Pro Famia. Keda ku nos, Telenotisia ta bèk mesora. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Y referente na loke nos por a scucha un rato pasa di Fundacion Orguyo di otro banda, nos tin hunto cu nos live den studio miembro di Iglesianan Uni na Aruba, Pastor Frank Daal. Un feliz anochi y bon bini hunto cu nos. Y mi tin entendi cu ta organisando un marcha pro famia cu lo tuma luga djabierne awor, esta mañan tres di november. Por conta nos e meta di e marcha aki? Sigur cu si. Danki pa nos por ta akinanan. Mañan probablemente ta bay ta e ultimo bia cu nos lo por bay para defende loke ta famia den su forma original, den su forma manera Dios a cre'e, mi ta papiando di diseño. Over di sentimiento. Ta hopi importante pa nos lanta bida riba principionan y den e caso aki nan principionan di Dios. Dus mañan e marcha aki su meta ta pa nos defende, no den sentido cu nos ta bay cana haci bomboshi, esey no ta idea, kibra cos, kima cos, no. Nos ta bay para pa loke Dios a diseña y nos ta bay bestuurskantoor y nanan nos ta bay entrega un cantidad bastante respeta di firma. Nos ta papiando di 18.000 firma y pico cu e pueblo di Aruba a firma pa bisa nos kier mantene matrimonio den su forma original, manera Dios a cre'e, manera e ta supos di ta. For dje nanan, matrimonio den su forma original, famia ta sali. Esei ta hiba nos tambe na nos muchanan i e siguiente generashonnan. Dus maña e marcha aki ta sumamente importante pasobra e ta nos forma di purba spièrta e pueblo, purba orientá e pueblo pa keda na loke Dios a yama komo matrimonio, komo famia, e siguiente generashon i eseinan. Dus esei bo por bisa en korto ta e meta di maña. I na unda bosan ta pensa ku kosnan ta pegá ainda? E ta den parlamento, korte òf un otro instansia? Nos ta kere ku den parlamento, pero tambe gobièrnu, nan por hasi hopi den preservá esaki. 18.000 firma Mi ta kere esei ta un pulso hopi serio, hopi importante pa pa gobierno y vooral tambe den parlamento comprende kiko e pueblo aki ke. Nos ta biba den un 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 bisa un sociedad democratico, anto mi ta kere ke ta importante pa nan tene cuenta kiko e pueblo ta pensa. E hues ora el a dicta, e hues di hof ora el a dicta den december binti 22 cu e matrimonio di mesun sexo mester bay, Al mismo tiempo el a bisa, no, nos no sa sigur kiko sociedad di Aruba ta pensa. Anto e nan a lanta iniciativa di ok, ban busca firma, ban wak kiko e pueblo ta pensa. Anto e nan a sali sin kramp, sin doló, 18.000 firma. Pero 18.000 no ta henter e poblacion si, dus con bosan ta splica esey? E ta, wel, si bo tin 50, 60 mil hende cu tin derecho di voto, nos ta papiando di 32 pa 35% di e total ku a ku tin derecho di voto ku a bisa nos no kier esaki. Dus e ta tòg un kantidat basta respetá den e sentido ei. Atrobe, esaki ta hendenan ku ta mayor di edat, riba 18 aña ku a bisa nos no kier esaki. Dus somewhere nos ta pensa ku esaki mester wòrdu respetá. I atrobe, nos ta papiando di prinsipionan di Dios. Aki ta kos ku hende inventá. Dios a pone algu i nos mester respet'é. I esaki e ta bai ariba sentimiento. So si nos bai lanta un sosiedat riba sinti, mi ta sinti esei, mi ta sinti esaya, nos ta den peliger. So tur kos ku mi sinti e ora ei, mi tin ku legalis'é den parlamento i make it happen. No, bida no por bai asina. P'esei nos meta ta pa spierta Nos meta, nos meta ta pa orientá hendenan bèk na Dios. I nos a sinti ku e pulso di e sosiedat akinan ta ankrá den e prinsipionan di Dios i no riba kiko ta ku Merka ke hasi òf Hulanda ke hasi òf whatever nan ke hasi pusha riba nos ke eseinan. Mi ta kere tòg esaki ta algu privá di Aruba i ku somewhere gobièrnu, parlamento, e hendenan ku ta gobernando e pais aki mester respetá esaki. I coregi mi si mi ta robes, Dios a bisa tambe si cu bo tin cu stima tur hende cu ta rondó di bo y trata tur hende mescos, stima bo prohimo. Con bosan ta interpreta esaki ora y con ta trata esaki? Wak, amor, si amor mester wòrdu interpretá ku mi por hasi kiko ku ta i mi tin ku stima kiko ku ta, nos ta den problema. Atrobe sentimiento. Amor ta bon strukturá den Palabra di Dios. Dios ta bisa bon kla, mi amor ta sinti kinan. Pero pa contesta bo directamente, mester tin un diferencia entre hende y e pica den hende. Dios ta bisa stima tur hende y nos tin cu haci esey. Pero e pica den hende, Dios ta odia esey. Y esey a pone cu e mester a manda su unico yu sali for di cielo bin aki bou y bin rescata nos, salba nos. Right? Anto esey ta e, mi ta kere, expresion di amor di mas alto cu tin. Na e cruz di Calvario, bon cla, Dios a laga sa, mi ta stima hende, pero mi ta sacrifica mi yu p'e pica cu ta den hende. Dus tin un diferencia grandi entre stima hende, ya, cu ta hende, pero e pica den hende ta ful un otro un cos. Anto nos aki nana, nos no ta odia hende. De echo, tur iglesia ta habrí pa tur tipo di hende kana yega, pasobra si nos sera e porta, pero nos no por deal ku e piká den hende. Nos no por papia den e kaos di piká di hende. Mi mes a bin di un bida kaótiko, un hòmber sin bèrgwensa, un mujeriego, un loko, piká den mi. Pero si iglesia no a stima mi pa por deal ku e piká den mi, awe mi por ta pará akinan i dunando mi kasá e bida ke meresé mas pa 30 aña kaba i etcetera. E ora i finalmente kiko ta boso mensahe prinsipal komo Iglesianan Uní? A duna un parti di esaki awor i den meneer su introdukshon, pero e ora i kiko ta e liña kòrá ku lo kore den e marcha aki i boso invitashon? E liña kòrá ta simpel, nos ke defendé loke Dios a diseñá. Nos ke para pa esei i nos ta invitá tur hende ku ta kere den esaki na Aruba bin join nos. Trobe ta un marcha pacífico, e no ta un marcha bomboshi, e no ta un cos orienta politicamente ni nada. Djis cu nos no tin un otro un forma pa haciel, anto esaki ta e miho forma cu nos tin pa spierta e pueblo, pa para pa loke Dios a diseña and and that's it. Mas nos no por haci. Ok, pues señor esaki ta mañan. Mañan Sinku or djatardi en punto, na Citgo Boulevard nos lo reuní nan i kuminsá e marcha den un forma pasífiko bai na bestuurskantoor ante nan entregá e firmanan ku un speech kòrtiku na whoever ku ta bai sali risibié. Señor Daal, danki pa ta huntu ku nos awe Danki nochi. pa kòmbersá ku nos tambe. I aki un ratu nos kolega Andrew Vrolijk ku ta na Santiago, Chile ku e ultimo resultadonan pa e Team Aruba den e kompetensia di bowling. I den notisia internashonal un kompania merikano lo ta enkargá pa kontrolá e resultadonan di elekshon na Venezuela próksimamente. Tur esaki i mas na kaminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Na kontra di e kaminda di Dios. Nadie ta konforme. Dit kan niet. Bagamunderia aki. Aquellas personas de, de iglesia ¿no? que, que, o sacerdotes que promueven el odio y utilizan la Biblia para sustentar esos discursos de odio. Esa gente son infiltrados, que viven para condenar a los demás porque no saben pedir perdón por sus propias faltas, ¿no? Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den deporte Andrew Vrolijk ta na Santiago, Chile pa e Weganan Panamericano 2023 caminda rumannan Dammers a competi den e deporte di bowling. E competencia no a bay mucho bon debi na algun aspecto tecnico cu ta usa den e deporte. Camila Dammers a indica cu tawata un dia di hopi resistencia y pasenshi pa caba e wega. Camila ta splica mas. Y televidente nos ta continua cu nos cobertura aki mes na Santiago de Chile caminda ta tuma lugar e weganan Panamericano. Kinan nos ta na e stacion di metro caminda ta hiba nos na e Estadio Nacional caminda hopi dje deportenan ta tuma lugar. Pero awe a tuma lugar loke ta trata e doubles di bowling y nos ta hiba un conversacion cu e atleta Camila Dammers cu ta splica lo siguiente. Ya, nos a pronostica e dia cuminsando asina un tiki dificil pasobra nos a wak den training tambe e leinnan no ta duna bo mucho espacio. Desey ta e verschil di e zeta cu ta bira riba e lein. Tin dia bo por faya tres, kuater, sinku lata i tin dia ku bo mes ta hopi presis. Esei tin te maka ku e kondishon ku i nos ta ta sa ku e ta bai ta moeilijk di prinsipio. Dus eigenlijk e ta ta mas di tren pan e coach a bisa nos esaki ta bai ta un dia di resistensia i un dia di pasenshi. Bo tin ku warda leinan habri un tiki e ta duna bo un tiki mas espasio i esei nos a hasi eigenlijk prome weganan nos a djis wanta duru. Leu a leu bo ta haña splitnan ku ta obviamente hopi moeilijk pa bo sper pero ora una bes e leinan a habri tòg nos a haña un tiki chèns. I mi ta kere mas tanto e match up ta un tiki fastioso pasobra bo mester tin e bala korekto na e moman pa bo strike. Manera bo ta wak ta tin hopi nuebe rond, hopi ocho, hopi nuebe, nan ta kambia bala, ocho, nuebe, bo ta bole, bo sa bo ta bo ta keda busk'é henter dia pero souiso niun hende no a haña strike ku eksepshon di por ta Merka na final i mi mes tambe eigenlik e prome ultimo tres weganan mi ta wak tòg hopi strike a kuminsá kai pero mi ta kere pa Tur, tur, tur hende ku tabata tei awe, bo ta wak wega nan hopi abou, kambionan frekuente, kambia bala, tira mas duru, hala links, hala rechts, dus eigenlijk mi ta kere e leinan a demanda hopi di tur, pero tur tur hende awe. Ora bo mira algo asina bek, kiko ta e parti despues di un doubles asina, kiko ta loke ta e wòrdu papia den esaki? Mi ta kere loke ta nos tin ku usa pa mañan ta e balanan ku a traha, Cu eigenlijk ta manera dos of tres pa mi y pa Abi por ta uno so. Mi ta kere e ta tin mas problema pa match up pasobra e ta ta haciendo exactamente loke e kier, e coach kier p'e haci. Ey move kinan purba esaki, e ta hacié no ke resultado. Ey cambia bala purba esaki. Dus mi ta kere e match up di persona cu bala mester wak bon. Y esey ta e motibo tambe dicon nos ta trece semper tres bala reserve. Dus awo ta mas tanto evalua kico e leynan a pidi di nos awe y wak con nos por haci e cambionan den arsenal pa e ora nos ta cla pa singles. Ocho wega doubles, kiko ta bin den singles mesun ocho wega, kon esaki ta enka den otro? Sí, dus eigenlijk ta ta ocho wega di doubles i kla, pero awo singles ta ocho wega un dia, ocho wega e otro dia, i djadomingo segun mi, dia sinku, ta e ora e final di e miho kuaternan. Dus intencion ta pa kuminsá ku e loke nos ta siña di awe, e prome ocho weganan, Claro y duidelijk ta cu Lina no ta bay ta mescos mañan. Nunca, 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 temperatura, tur cos ta cambia. Dus, ya, nos mester siña loke nos ta siña awe, pero toch tin un mente habri mañan paso por ta e game plan cu nos ta bay cune mañan tambe tin cu cambia na caminda. Dus ya, e prome ocho weganan pa tin un tiki bon duidelijk kico ta bay pasa pa e siguiente ochonan y mas cu claro purba keda den e miho cuaternan pa e ora hunga bek djadomingo. Right, tur clase y exito. Masha danki. Na mes momento coach Ernesto tambe ta duna indicacion kico a sosode durante dje partidonan awe di doubles. Mira, fue un evento muy, muy complicado para nosotros. De hecho, de alguna manera ocurrió lo que estábamos eh, vaticinando. Eh, al final pensamos que íbamos a tener una gran oportunidad, se abrió una gran ventana para nosotros y podíamos cerrar muy fuerte. Eh, sin embargo, maltrató mucho el boliche a las atletas. Eh, fue un evento muy fuerte, les, eh, las maltrató mentalmente, las castigó, todos los ajustes que hacíamos eh, eran castigos grandes. no pudimos mantenernos sólidos durante todo el evento. Eh, al final, este, incluso un accidente con Abby que se golpeó con la bola y, y realmente fue muy descorazonador. Este equipo estaba para realmente pelear medallas, incluso ganar el evento y no tenemos este, excusa, nos preparamos todo lo que pudimos, tomamos las decisiones, tomamos los riesgos y asumimos las consecuencias. La atleta dijo, el, el, las primera ronda suponía que va a ser así. ¿Por qué? Eh, el, equipo, el equipo de Aruba, nuestras niñas tienen mucha potencia. Son jugadoras con muchas revoluciones, con mucha potencia en su bola. Y cuando la pista está recién aceitada, eh, remata muy fuerte la bola, les lee muy rápido, como se dice en el argot. Entonces es difícil frenarla en el mismo lugar. Eh, por lo cual tuvimos que, sabíamos que teníamos que esperar, ser pacientes, ser pacientes a que llegara nuestro momento y se abriera la ventana. Sin embargo, ya cuando se abrió la ventana, fue hasta el, hasta el sexto juego, fue cuando ya este, pudo empezar a, a, a volar, a tirar muchos pinos eh, Camila, pero Abby había sido tan maltratada, todas las decisiones le, le fueron mermando la confianza. Al final incluso el accidente, y bueno, no, simplemente no, no pudimos, no pudimos. Confianza de ahora en los singles y hablar con las muchachas. Sí, definitivamente tenemos que reensamblar al equipo, tenemos que reconstruir la confianza, eh, crear eh, esta antifragilidad, que es ser más fuerte ante, ante, las, ante las embestidas, ante el maltrato. Eh, sí salió como queríamos las cosas, de hecho Camila jugó bastante bien, cerró muy fuerte, eh, tenemos mucha información, sabemos que podemos regresar en singles y empezar a, empezar a dar mucha lata, tenemos con qué pelearles. Y asina tambe nos ta conclui awe cu loke ta nos cobertura di Santiago 2023. Nos ta bay tin mucho mas di esaki mañan. Mañan nos ta bay den direccion di Algarrobo, pa loke ta trata e Medal Race. Cu Noel Werleman, ami ta Andrew Vrolijk, back pa Aruba. Danki, Andrew. Y den nos segmento internacional, gobierno di Bolivia a kibra relacion cu Israel. Presidente Luis Arce ta e prome presidente di Latinoamerica cu a tuma e decision di termina e relacion diplomatico cu Israel. Ademas, gobierno di Mexico ta anuncia plan di reconstruccion despues di e desaster cu horcan Otis a laga na Acapulco. E representantenan di Carter Center a yega Caracas pa investiga si por trece un sistema pa e control di votacion di eleccion 2024. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. La determinación de romper relaciones diplomáticas con el Estado de Israel en repudio y condena a la agresiva y desproporcionada ofensiva militar israelí que se realiza en la Franja de Gaza y la amenaza de la paz y la seguridad internacionales. Así anunció Bolivia el rompimiento de las relaciones diplomáticas con Israel. En 2009, el gobierno de Evo Morales tomó la misma determinación por un ataque israelí en la Franja de Gaza. Y Bolivia retomó las relaciones una década después por orden de la presidenta Jeanine Áñez. Mientras tanto, Chile y Colombia llamaron a consultas a sus embajadores en Israel. Si Israel no detiene la masacre del pueblo palestino, no podemos estar allá. Según expertos, lo que buscan los gobiernos latinoamericanos es ejercer una presión diplomática. Sin duda alguna, países de América Latina con estas acciones están dando ejemplo para que otros países también lo hagan. El gobierno de Bolivia, liderado por el presidente Luis Arce, es el primero en Latinoamérica en terminar sus relaciones diplomáticas con Israel. Es parte de la aplastante realidad para miles de acapulqueños a una semana de la embestida de Otis. Yo tengo mojado todo, todo, no tenemos en qué dormir. Queremos agua. Los de la tienda nos venden a 100 pesos el agua. Y aunque no hay recuento oficial de daños, el gobierno de México anunció un plan de reconstrucción que incluye reparto de despensas y enseres domésticos, créditos a hoteleros, pequeños comercios y exención temporal de impuestos. Se otorgarán a partir de esta semana a todos los hogares 8,000 pesos para limpieza y pintura y a las viviendas afectadas desde 35,000 pesos hasta 60,000 pesos. Nada de censo, nada de apoyo o despensa, que no hay nada para nosotros. El gobierno también prometió atender la nueva amenaza que se cierne sobre los habitantes, ya de por sí devastados por el huracán. Allá en el Infonavit mataron a 2 por robarles. Se establecerá en cada colonia de más de 1000 viviendas un cuartel de la Guardia Nacional. El presidente de México aseguró que la obra pública estará prácticamente terminada en diciembre, pero el sector hotelero prevé que tardarán hasta 2 años en recuperarse. Un pronóstico lapidario para una ciudad en la que el turismo representa el 87% de sus ingresos. Representantes del Centro Carter llegaron a Caracas para evaluar si podrán enviar una misión técnica a Venezuela para las elecciones presidenciales de 2024. La delegación del Centro Carter tiene previsto reunirse con miembros del Consejo Nacional Electoral, con observadores, con oposición, gobierno, además de voceros de la sociedad civil. Esta visita se produce 2 semanas después de que la administración de Nicolás Maduro y sus adversarios acordaran en Barbados trabajar en las garantías de transparencia para los comicios presidenciales previstos para el segundo semestre del año que viene. Pero la visita también se da justo en momentos en que el máximo tribunal supremo del país dejó sin efecto las primarias en las que la oposición escogió como su candidata a la jefatura del Estado a María Corina Machado con 93% de los votos, algo que para la disidencia política representa justamente un golpe al documento firmado en Barbados. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Y esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Mi kier a gradici bo Ivo cu mi por a join bo pa dos anochi den Telenoticia y tambe henter e team di redaccion y crew di Tele Aruba pa a habri curason y bosnan cas pa ami, esta Tele Curaçao, e siman aki. Danki di curason. E ta di nos banda tambe. Nicole di parti di gerencia y staff di Tele Aruba nos kier a gradici bo pa bo presencia den Telenoticia como tambe comparti e studionan di Telearuba pa e programa Moro Bon Dia worde transmiti for di e studionan aki. Danki na Telecorsou pa a comparti y haci e intercambio aki posibel. Nos ta wak bo bek pronto, nos ta spera di wak bo bek hopi hopi pronto aki cerca nos. Nos ta papia cu Aldrich y e otro personanan clave manera señor Kok y tambe señor Loefstop cerca nos na Corsou pa wak kico ta posibel proximamente. Di parti Aldrich ya lo duna ok caba ki danki man. December bo ta cerca nos. Ey, tu mes aki. Masha masha danki Ivo. Danki na abo, ta un placer. Bo ta un persona hopi profesional den bo trabou y mi ta super contento di por a comparti e dos anochinan aki cu bo. Igualmente. Y televidente, asina aki pues nos yega na final un bes mas di Telenoticia, gradiciendo abo tambe pa bo sintonia. Pasa un feliz anochi y te un otro bia. Pasa un bon nochi, anos y te back mañan.